Inje sasa mwaliye tengoro kwa andriano onchari mubiare nyari bari chache kisii Central Ward. Igana otogo chatu akole mirimo yeto na gavana echorire amona abantu bandi bali baro in office egera twaka nchibe chitu muna chi contract. Lakini yaikire to our surprise muna chi contractor ngoyo moito naro okogendere ojuo ichibesa kurese contract tende oiriro mugavana Simba oyo atete nango sia corruption to the highest level na idinere bono number 1 kwa ya kuchibesa oyo kumure chibesa ndani yondari omumuro mwa paradiso tuabe no kumisana muna chi contractor ngago sabe contractor ya chisiringi 1200 omoirera oligwe tabwe kemwamukera office yo mugavana elinde baje bakanembeo into chibe tutagete talimbeo bali bembe bakamwati abanyakomwa but it has become to a surprise so yo minto ngamuno yo okwana ebintu bitagwenerati konya kwanda procurement aona maambie marogoba mumura to so sarili procurement nabageni baro ji tibati bakole mirimo burongi ayenye gotagetu konya gusaba jibesa kuru asaba minto bali bagwanja kwa teaba koe lakini ndotaete twakanu chibe chitu chiri boronge nari tokore demirimo abo bisaba achwari tukujikorere chipara round that commission nja quality ekero ya quality chigas chitu ya rodi chibugani to wakanu but however iwe ya ko kero bantu barenga bantu sita umuntu akwa gweri busina tano kero umuntu bagakorire mitinyene ekero to wake save that is 18 million yijirende chibe nyinge mono mwali kora twakananke egere togenderere onye banyore njiri chitakiri wakanu why can't we be paid na into toira abana chisukuru muna abande na abandi tokole bintu bine tubwana madeni abaminta abange bakule because of that abaminta abange baudu chigali abaminta abange baudu dwamare moneji bank. Why do we suffer in the hands of our brother who is Mr. Simba arati biyamono musike Simba ligeliye ntekyo na andike manye buya na into onye gotaete goturangiri. We are ready to sit with you and talk and see where the reality is. Thank you very much, but pay us.